es batu. Ini hasilnya guys, yang sudah di pabrik atau dihancurkan melalui mesin penghancur es batu guys. Tadi itu baru ikannya di es.
Lakay. Aray. Hindi. Ano, padiri wanca. Hah? Padiri oh. Lu lima wali. Lu lima. Tujuh. Awas pumiuna ng pusa. Itu hari ini sekitar berapa ini coba ini berapa ini ada berapa coba sekali lagi ini tapi saya ini tidak apa namanya pikirannya ya kita dulu buat tunggu ya guys. Mau di pabrik lagi nih guys. Es batunya. Oke, sekian dulu kebersamaan kita di channel Buddha Official. Jangan lupa share dan di subscribe ya. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.